dulu ni. Segala macam. Semobil. Iya. Nah, betul, Kak. Betul dulu, Kak. Adek itu sikok ngejual, sikok ngambil. Sudah. Sudah. Aku dulu ni. Segala macam. Semobil. Iya. Nah, betul, Kak. Betul dulu, Kak. Adek itu sikok ngejual, sikok ngambil. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.